Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן נ' ג' סעיף ג'. זאגט די הייליגע מחבר, נעכטן האב איך שוין געהאט נערוון צו איך זאג ישתבח אלע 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 שבחים צוזאמען מיט איין אטעם אדער נישט. יא, שוין. נאך איין זאך, איין זאך פון נעכטן, פארגעסן די ביאור הלכה, זיי האבן גערעדט נעכטן אזוי אז איינער וואס וואס זאגט איינער גייט ארויס אין בית כסא אינמיטן פסוקי דזמרה זאל ער קען מען זאגן אשר יצר right? שטייט דא די ביאור הלכה קצת פסוקי דזמרה זאגט ער אזוי ברענגט בשם גינת ולרדים איינער וואס גייט ארויס פאר ישתבח זאל ער נאכאמאל זאגן תהילה לדוד אזוי איז נכון און ס'זעט אויס ווי ער וויל אזוי אננעמען. שוין. זאגט דער הייליגער, ס'הייסט ס'דא א מחלוקת, ס'דא וואס האלטן אז מ'זאל ווארטן, ס'דא חיי אדם וואס האלט מ'זאל ווארטן ביז נאכן דאווענען, אבער אונז זעהט זיך אויס אז ער נעמט אן נישט אזוי. זאגט דער הייליגער משנה ברורה מחבר סעיף ק סעיף י, סעיף ג, sorry, אין לברך על עטיפת טלית בין פסוקי דזמרה לישתבח, אלא בין ישתבח ליוצא. סאו לאמיר זאגן א מענטש ווערט stuck, כ'ווייס נישט ווי, ער ווערט stuck אין די שניי, און ער טרעפט זיך אן די אן די אן זיין טלית און תפילין, און ער האט זיך גענומען דאווענען, יעצט איינער קומט אן מיט זיין טלית און תפילין אינמיטן דאווענען, צו ער קען לייגן זיין טלית און תפילין צווישן פאר, ס'הייסט פון ברוך צווישן ברוך שאמר מיט ישתבח, זאגט ער אזוי, צווישן פסוקי דזמרה ישתבח זאל ער עס נישט טון, דאס הייסט וואס שטייט קלאר דא, דא שטייט צווישן ישתבח, פסוקי דזמרה ישתבח, לאמיר זאגן ער האט געענדיגט שם אחד ושמו אחד, יא, און ער האלט יעצט פאר ישתבח, זאל ער נישט לייגן זיין טלית ותפילין. ווי זאל ער עס יא לייגן? צווישן ישתבח ליוצא, נאך מען ענדיגט מלך יחי חי עולמים, זאל ער אנטון זיין טלית און תפילין. דאס איז סתם א איד וואס דאווענט נישט ביי די עמוד. וואס איז דער וואס דאווענט פאר די עמוד? מי השליח ציבור אם לא היה לו טלית תחילה יסתר בציצית קודם שיתחיל ישתבח. די בעל תפילה, א בעל תפילה דארף יא אנטון די טלית פאר ישתבח. פארוואס? אלס כבוד הציבור. די ציבור דארף איינער מיט א טלית ווען מען זאגט קדיש. יעצט ער קען אנטוהן די טלית גלייך נאכן גלייך נאך ישתבח. Right? אבער דאס דעמאלטס וועט ער מאכן א הפסק צווישן ישתבח מיט קדיש, מיט דעם זאגט מען אים ער זאל אנטוהן שוין די טלית פארדעם, סאו אפילו עס איז דא א הפסק צווישן די פסוקי דזמרה מיט די ישתבח, נאכאלץ טוט ער אן די די טלית כדי ער זאל קענען גלייך אנהייבן קדיש מיט די טלית. Right. אה, מיינסט זאגן מ'טוט אן טלית פריער. מיינסט זאגן זיי פאנגען אן sometimes too early. בעל תפילה צו יעדער איינער? ס'איז גלייך נאך. So דא שטייט אז די אזוי די בעל תפילה זאל אנטוהן פאר ישתבח, און די גאנצע עולם זאל אנטוהן צווישן ישתבח מיט יוצר. So קען זיין די קען זיין די בעל תפילה האלט אפשר דעמאלטס whatever. Okay. בעל תפילה, בעל תפילה שטייט דא ער זאל אנטוהן פארדעם. אזוי שטייט, לאמיר דארף מען נאכקוקן. שטייט אבער ציצית קודם שיתחיל ישתבח כדי שיאמר הקדיש מיד אחר ישתבח. ולא יפסיק, עס מאכט קיין הפסק. וכן, אם אין מנין בבית הכנסת, נישט געווען קיין מנין אין בית מדרש, let די עולם אן אויב אויב if anybody listens אליין, טאקע should hear, very אינטערעסאנט. ר' אהרן טענה'ט אז תרח'ס מנין אין שומר שבת טוט מען בערך אזוי אז מען טוט עס אן ביי ישתבח אדער נאך ישתבח, לכאורה מסתמא נאך ישתבח און בעל תפילה אזוי ווי ס'שטייט דא פאר ישתבח, אדער די עולם כאפט נישט וואס מ'דארף טון. וכן אם אין מנין בבית הכנסת, יא, ס'קען א בית מדרש וואס מוטשעט זיך, איז ימתין שליח ציבור עם ישתבח. וישתוק עד שיבוא מנין, ס'הייסט זאל ער ווארטן פאר ישתבח ביז ס'איז דא א מנין, און נאכדעם איז דא א מנין ויאמר ישתבח וקדיש, הייסט ער מאכט א ווארט די זעלבע זאך, ער מאכט א הפסק צווישן פסוקי דזמרה און ישתבח, אפילו ישתבח איז א לכאורה א נאך ברכה נאך פסוקי דזמרה. דאס איז צווישן פסוקי דזמרה מיט ישתבח. וואס איז אינמיטן פסוקי דזמרה? איינער האלט צווישן איין הללוקה און די אנדערע הללוקה. און let's say לאמיר זאגן דעמאלטס ווערט גענוג לעכטיג אז מען קען שוין לייגן טלית און תפילין. קען מען לייגן פריער? לאמיר זעהן, so די משנה, לאמיר זעהן וואס די משנה גייט זאגן. יציב קטן ה, אין לברך, אפילו לא היה לו טלית עד עתה, אפילו נישט געהאט קיין טלית ביז יעצט, ואף שהיא בין הפרקים, מכל מקום כיוון שהברכה קאי על פסוקי דזמרה, אין ראוי שיהא הפסק בינם לבין ברכה אחרונה, די והברכה ראויה להיות סמוך למצוה, ממילא די ישתבח וויל איך גלייך לעבן פסוקי דזמרה, אבל קודם לזה בפסוקי דזמרה על כל פנים בין הפרקים יניח הטלית ויברך. כל שכן לענין תפילין דמותר לברך עליהם בין הפרקים, ובפרט אם הוא ברבים איז בייש לייש בלי טלית ותפילין זאל ער עס אנטוהן. וואס האט ער געזאגט? ער האט געזאגט אזוי, דאס איז דווקא נאר צווישן, דאס הייסט לאמיר זאגן צווישן אז יושע לעצט מיט ישתבח. אבער וואס אויב איך האלט אינמיטן פסוקי דזמרה? אינמיטן פסוקי דזמרה קענסטו אנטוהן, צווישן פרקים לעצט צווישן איין הללוקה און די אנדערע הללוקה, טוסט דיך אן טלית ותפילין מיט א ברכה, און ס'איז נישט קיין הפסק. זאגט ער דאס איז א טלית. כל שכן פאר תפילין מאכט מען א ברכה. בין הפרקים איז זיכער אזוי. בפרט אם הוא ברבים איז בייש לייש בלי טלית תפילין זאל ער עס אנטוהן. ס'איז בעצם אזוי, די גאנצע זאך קומט פון א פון א רבי עקיבא אייגער. איך האב נאכגעקוקט רבי עקיבא אייגער. אינטערעסאנט, דער רבי עקיבא אייגער וואס האלט אז מ'מאכט צווישן פרקים, ער ברענגט א דרכי משה וואס האלט נישט אזוי. ס'הייסט דער רמ"א וואס האלט נישט אזוי. און ס'איז דא א ביאור הלכה דא האב איך געזען, און דער ביאור הלכה בעצם איז זיך מסביר זייער זייער שיין, אז ס'איז דא אנדערע ראשונים וועגן דעם האט ער אנגענומען אזוי ווי דער רבי עקיבא אייגער, למעשה אבער איז דא א שלחן ערוך הרב, שלחן ערוך פסק'נט נישט אזוי, שלחן ערוך פסק'נט דא, דאס הייסט אז מען ברענגט טלית און תפילין פאר א מענטש אינמיטן פסוקי דזמרה, משנה ברורה פסק'נט טו עס אן בין הפרקים, דאס הייסט צווישן איין הללוקה לעצט און אנדערע הללוקה, whatever וואס בין הפרקים מיינט, מען האט שוין געלערנט, קענסט דיך אנטון דעמאלטס טלית און תפילין, און די שלחן ערוך הרב נעמט אן אזוי ווי די דרכי משה אז ס'איז אסור צו לייגן תפילין און טלית פאר ישתבח, זאלסט ווארטן ביז נאך ישתבח און דעמאלטס זאלסטו אנטון טלית און תפילין. ער האט נישט קיין טלית און תפילין? Okay. So, עס איז בעצם די דין איז א טלית תפילין מיין איך קען מען לייגן אפילו מ'גייט זעהן שפעטער די סימנים, דענק נישט אזוי קלאר די הלכה, אפילו צווישן פאר, ממש אפילו פאר ברכת קריאת שמע קען מען לייגן, ס'איז זייער וויכטיג צו האבן, אבער אויב ער האט נישט, אויב ער האט נישט. Let's say ער קען נישט דאווענען שפעטער, so מ'דארף וויסן. Let's say ס'גייט זיין סוף זמן תפילה, because let's סוף זמן תפילה איז זיכער let's say ער מוז דאווענען let's say פארדעם ער גייט נישט האבן קיין תפילין ביז נאכדעם, דעמאלטס דארף ער דאווענען, ווייל נישט קען זיין ס'הייסט א דאווען די שקר יא, כאילו ער זאגט ער זאגט ער רעדט פון די תפילין און ער טוט עס נישט אן, so לאמיר יא, so לאמיר זאגן די worst פאל let's say סוף זמן תפילה ער גייט זיכער דאווענען ער דאווענט אן די תפילין יעצט קומט עס אן שפעטער, so תפילין זיכער. תפילין דארף מען אנטון ווייל א מענטש דארף אנטון תפילין יעדן טאג, די שאלה טלית ווייס איך נישט. וואס אלס די חלק פון דאווענען? ס'איז דא א ענין אבער די שאלה צו האט א חיוב ווייס איך נישט, כ'מיין אז ס'איז דא א ענין אז מ'נישט זיכער א חיוב. שמע, יא. יא. שוין. ציצית איז געשטאנען אזוי, אז וואס? אז ער זאל אויך אנטון די ציצית. ווי דין לענין תפילה אלי רבה. אז ער מאכט די ברכה מיינט גייט עס ארויף, יא? איך פארשלעפ דא? אוי, יא. מיינט ער יא, מאכט ער די ברכה. שוין. בין ישתבח ליוצא כל זה דווקא אם לא היה לו מקודם, דאי לאו הכי אסור, ס'הייסט אויב דו האסט עס פריער וואס ווארטסטו דא? די שאלה איז דא, לאמיר זען צו ער רעדט דא פון זייט, איך זע נישט דא, די שאלה איז דא, אסאך מאל געשענט א מענטש, ער וויל כאפן א מנין let's say, אבער זיין מאגן דרייט זיך, ער האט מורא let's say אז עס קען זיך טרעפן, יא כ'ווייס נישט, let's say ער האלט אז זיין קאפ איז נישט גענוג ריין, ער קען נישט דאווענען, איך זע נישט ער רעדט נישט דא. דארף מען אויך וויסן צו ער האט רשות אנצוהייבן דאווענען על דעת אז ער גייט אינמיטן לייגן זיין טלית און תפילין, דאס איז אויך ווייל ער האט עס, אבער פשט הייסט דאס ער האט נישט ווייל ער קען נישט לייגן טלית תפילין יעצט, יא אפשר טלית אבער תפילין. איך בין אמאל ערגעץ, איך בין אמאל אין בעלז דא, אין בית נפתלי, איינער געהאט די שאלה צו, ממש די שאלה, איך מיין זיי ברענגען עס דא אויפן זייט 13, ברענגן זיי דא די שאלה צו אז מען זאל, צו מען זאל לייגן תפילין. און ס'איז א בעצם א שפעטערע דין ביי סמך ז', אז א מענטש איז געגאנגען בית הכסא, און ער האט נישט געגאנגען א גאנצע צייט מיט זיין תפילין ווייל מורא געהאט ער דארף גיין נאכאמאל בית הכסא, ער האט זיך אמאל האט זיך געדרייט, ער האט געדאווענט מיט די עולם, ער האט געוואלט לייגן תפילין גלייך פאר גאל ישראל, האט ער געשאלט צו ער דארף צו ער קען דעמאלטס לייגן, צו ער זאל מאכן די ברכה, צו מ'זאגט ברוך שם, שוין. בעזרת השם וועט זען די פאר די תפילין יא. so כ'מיין דא שטייט אז מ'מאכט די ברכה אן די ברוך שם. קיצור we'll see. זאגט די הייליגע משנה ברורה וח. וואס שטייט דא ח? מיהו זאגט ער די שליח ציבור זאל יא לייגן טלית. פארוואס? דגנאי לציבור להמתין עליו בין ישתבח לקדש וגם הקדש קהל ישתבח. על כן יתעטף תיכף בטלית. והוא הדין בתפילין ויברך. מען זעט אז זייער א so many זאכן וואס בעצם להלכה טאר מען עס נישט טון, נאר מפני כבוד הציבור, גענוי די ציבור דארף ווארטן, איז זייער א וויכטיגע זאך, איז זייער א what's called thing. מען זעט ווי ווי וויכטיג איז נישט ציבור, יא עס איז דא 10 people, everybody one minute איז עפעס א זאך. איך בין געווען לעצטנס ביי איינעם מנחם אבל זיין עפעס א רב, און ער האט ער איז געזיצן שבעה אין וויליאמסבורג. ער איז געקומען אבער דא, אפילו ער האט געזאגט אז בעצם להלכה נישט אזוי גוט צו זיצן, ס'דארף זיין ווי די מאמע זיצט, ווי די מאמע איז אוועק, אבער ער קומט דא זאגט ער, ער זאגט מן התורך הציבור זעט מען אז מ'האט אזוי סאך זאכן געטון נישט 100% ווייל די ציבור, זאגט ער, ער גייט מ'רעדט דא הונדערטער מענטשן גייען קומען פון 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 לעיקוואוד מנחם אבל זיין, doesn't make sense, make it easier פאר דעם, לאז זיי אלע פארדינען זייער צייט, שוין. אבל אם לא הביאו לו הטלית עד לאחר גמר ישתבח קודם הקדיש, יכול להניח שם ולברך והקהל ימתינו. אויב מ'האט נישט געברענגט דעם טלית ביז נאכדעם, זאגט ער איז נאכדעם, לייגט ער עס נאך ישתבח פאר קדיש. והקהל ימתינו ימתינו, הואיל ואי אפשר בלאו הכי כמו שהסברתי לקמן, סוף סימן נ ד, בהגה עיין שם. ימתין השליח ציבור, איז געשטאנען דא אז דער שליח ציבור זאל ווארטן פאר ישתבח פאר מנין אויב ס'איז נישט דא קיין מנין, כדי שיכול להסמיך לו אחר כך הקדש מיד, אבל היחיד יאמר ישתבח מיד, דער יחיד זאל גלייך זאגן ישתבח, און עס דאס הייסט ווייל ער זאל נישט מאכן קיין הפסק און זאל ווארטן נאך ישתבח פארן חזן, וכן בשבת אם גמר פסוקי דזמרה קודם השליח ציבור יאמר ישתבח מיד. וואס מיינט דאס? so איך האב מיך אביסל געמוטשעט דא, ווייל ס'איז דא פלעצער ווי ס'שטייט אז נשמת איז א חלק פון ישתבח שבת, אז ס'איז איין לאנגע שורה, אבער למעשה מיינט עס נישט דאס. אונז everybody knows, ווי ווי שטעלן זיך אפ? אונז אלע שטעלן זיך אפ, הערסט ווען מ'חלומ'ט, צווישן נשמת ביז די חזן אדער whatever, דער וואס איז געלעבט די לעצטע, די פלעצער ווי מ'קען חלומ'ען, יא, ס'איז דא מענטשן וואס יאגן זיך צו און און ער ווארט פארן חזן. אבער דא, so ס'מיינט אז דו ביסט שוין געענדיגט אלע זאכן, די מקלות, די אלע זאכן וואס מ'דארף דארט טון, דו האלטסט שוין ביי ישתבח, דארפסטו שוין ענדיגן ביז נאך ישתבח און נאכדעם וועסטו דיך אוועקזעצן זיך חלומ'ען. וישתוק, ס'שטייט די בעל תפילה זאל זיך אפרוען און ווארטן עד שיבוא מנין ויאמר, ישתבח, פירוש, שלא יפסיק בדיבור, ער זאל נישט רעדן, ויוכל להמתין חצי שעה, ער קען ווארטן א האלבע שעה עם ישתבח, אפילו שעה, מחמת אונס כדי לגמור לכולו אין צריך לחזור לראש, וואס מיינט חצי שעה? איז די חצי שעה איז דא אזוי, אזוי זאגט די מגן אברהם, די מגן אברהם זאגט חצי שעה, איז דער שולחן ערוך הרב מסביר די חצי שעה, די האלבע שעה איז ווייל אזוי לאנג נעמט צו ענדיגן גאנץ גאנץ פסוקי דזמרה, דארף מען ווארטן ווי ס'ענדיגט צו ענדיגן גאנץ פסוקי דזמרה, דאס הייסט שוין צו א גרויסע הפסק. יא. הא? alright. so דא, so דער שולחן ערוך הרב זאגט דאס איז די שיעור פון פסוקי דזמרה. so כ'מיין דאכט זיך שולחן ערוך הרב זאגט ערגעץ, קען זיין, קען זיין ווען ער רעדט צו זיין צו זיין חסידים, זאגט ער אז א נארמאלע דאווענען דארף נעמען א שעה א האלב. so אזא מין דאווענען אפשר טאקע נעמט די גאנצע פסוקי דזמרה א האלבע שעה. נאר די געדאנק פון דעם איז אז דאס איז די שיעור. so אויב איינעמ'ס שיעור פון פסוקי דזמרה איז seven minutes, איז לכאורה אפשר seven minutes איז שוין איז שוין א לאנגע צייט דעמאלטס. right? אבער עס איז דא וואס לערנען ניין, א האלבע שעה האט נישט צו טון מיט פסוקי דזמרה, א האלבע שעה איז א האלבע שעה. שוין, next. ישתבח ויקדש, אז זאל זאגן נאכדעם ישתבח מיט קדיש. ובדיעבד אם גמר גם ברכת ישתבח ואחר כך בא מנין יאמרו על כל פנים שלושה פסוקים, זאל זאגן פאר קדיש דריי פסוקים, בפסוקי דזמרה יכול הש"ץ לומר קדיש, דאי לאו הכי אין לומר קדיש כדי שלא יהא כיוון שלא היה בעת אמירת קצת פסוקי דזמרה ישתבח על כל פנים. עס דארף זיין אז מענטשן, עס דארף זיין 10 מענטשן דארט בשעת מען זאגט עפעס א פסוקי דזמרה פאר די קדיש. ס'קען געשען, איך ווייס עפעס איז געשען, מענטשן לויפן ארויס, מענטשן קומען אריין, whatever ס'איז. ס'דארף זיין דארט מענטשן, נא, אפשר מ'לויפט ארויס נישט, בקיצור, ס'דארף זיין דארט ביים מנין אפאר מענטשן. ד. פאר בתי מדרשים וואס מוטשען זיך גאר שטארק, אדער איך ווייס places וואס איז נישטא קיין מנין, קען זיין די זאכן זענען זייער נוגע, יא, מענטשן קומען זיך אן ממש די last second, הא? אדער א קליינע שטאט, א קליינע דערפל אמאל געווען ניין מענטשן, יא. זאגט די הייליגע מחבר, נאך איין מחבר, מען גייט נאר לערנען האלב פון דעם, שליח ציבור צריך שיהיה הגון, די גאנצע סימן דא איז געווען אויף וואס פאר א שליח ציבור, איז דא פאנגט מען שוין אן טאקע ווער איז די שליח ציבור, די שליח ציבור דארף זיין הגון, וואס מיינט א הגון? ואיזה הגון? שיהא ריקם מעבירות, דארף זיין ליידיג פון עבירות, שלא יהא עליו שם רע, זאל נישט האבן קיין שלעכטע נאמען, דאס הייסט מען זאל נישט האבן, מען זאל נישט רעדן פון אים אז דער, איך ווייס מענטשן זאגן אויף אים ער האט געטון די און די עבירה, אפילו בילדותו, אפילו געווען ווען ער איז געווען קליין, דאס הייסט קען זיין אפשר תשובה געטון maybe, אדער שוין זעהן בעצם, איך מיין מארגן צו וואס איז אבער געטון תשובה, שיהיה עניו ומרוצה לעם, ער זאל זיין ער זאל זיך נישט גרויס האלטן מיט anything, אפילו מיט זיין קול בעצם זאל זיך נישט גרויס האלטן, ומרוצה לעם, ער זאל די מענטשן זאלן אים וועלן, ויש לו נעימה, ער זאל האבן א וואוילקייט, וקולו ערב זיסע קול, ורגיל לקרוא תורה נביאים וכתובים. ער זאל לערנען, זאגט די הייליגע משנה ברורה, יא ס'איז דא ידיעה'דיג אז מ'האט אמאל געפרעגט בריסקער רב צוויי מענטשן וועמען זאל, איינער געהאט א שיינע קול, די אנדערע איז געווען א מער א חשוב'ער מענטש אבער זיין קול האט נישט געטויגט, און א געהעריגע tractor דעם קול. דזשיזוס האט אים געגאנגען פרעגן די בריסקער רב, בריסקער רב געזאגט, listen, די ערשטע זאך דארף ער זיין א בעל תפילה, נאכדעם קוקט מען מעלות, אבער אויב איז דאך נישט קיין בעל תפילה, איז נישט קיין בעל תפילה, ער קען נישט, האט דאך נישט, ער האט דאך נישט גארנישט. אזוי זאגן זיי, אזוי זאגט די וועלט נאך, okay, בקיצור. פארשטייט זיך אליין, אבער אין די בעל תפילה אליין איז אויך דא דרגות, בקיצור, איז דא רעדט מען, ס'אזוי, בעצם איז דא אזוי, מ'דארף אויך וויסן נאך א זאך, ס'דא א נפקא מינה פון א בעל תפילה פאר ימים נוראים, פאר ראש חודש, ס'איז איין מין זאך, ס'איז דא א בעל תפילה קביעה, ס'איז געווען געוויסע פלעצער ווי ס'איז געווען א בעל תפילה קביעה, ס'איז נאך דא מיין איך ביז היינט, אין געוויסע פלעצער ווי קיינער גייט נישט צו, איך ווייס קען זיין בעטעל maybe אזא מין אזא type of בית בתי מדרשים, וואו איז דא איין בעל תפילה, ער איז דער וואס דאווענט אייביג שחרית, ער איז דער וואס אייביג אזוי, אזוי קביעות'דיג, דאס איז זיין זאך. זיי האבן מער א דין אז מען איז מער מקפיד אויף זיי ווער זיי זענען, ס'איז דא אמאל ער קומט אריין דאווענט איין תפילה דאס איז אנדערש אנדערע דינים. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן יב צריך דכתיב נתנו עלי בקולו על כן שנאתי, מען רעדט דארט זאגט ער א מענטש מיט א שיינע קול אבער ער האט נישט געטויגט, ואמרו חזל, ס'הייסט זאגט דער רבונו של עולם כ'האב עס פיינט, ואמרו חזל, זה שליח ציבור שאינו הגון, והספרים האריכו מאוד בגודל גנות המאמינים שליח ציבור שאינו הגון כי מונעים על ידי זה טוב מישראל, מענטשן אדער anybody וואס האט אזא בעל תפילה, אדער איינער אפילו וואס העלפט אזא בעל תפילה, צו זאל זאל זיין די בעל תפילה איינער וואס טויג נישט, נעמט אוועק גוטס פון אנדערע מענטשן. הגון, וראוי שיש בגדי שץ ארוכים, ס'איז א ריכטיגע זאך אז די בעל תפילה זאל האבן לאנגע קליידער, שלא יראו רגליו, מ'זאל נישט זען זיין פיס, זיין פיס מיינט בעיקר רגליו מיינט זיין קניען, שטייט כרעיו אויף פלעצער, געוויסע פלעצער, זיין קניען. ס'איז דא לגבי זאקן, איז דא קען זיין אויכעט, איז, הא? די הויזן פרשה רעדט מען אז מ'זאל, יא. שוין, איז די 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 פיס, ס'דא פלעצער ווי די פיס איז אויב נארמאל ס'איז אויפגעדעקט אפשר קען מען, אבער דא די די ווארט איז דא אז אפילו let's say סתם א מענטש קען אפשר יא זיין אויפגעדעקטע פיס let's say ווייל ס'איז נארמאל, ס'איז א special דין ביי די בעל תפילה אז ס'דארף זיין באדעקט. ויכנס לבית הכנסת ראשון ויצא אחרון, דאס איז זייער זייער א שווערע הלכה, זאגסט א בעל תפילה ער זאל דארף זיין דער וואס קומט אריין ערשט און גייט ארויס לעצט, דאס הייסט ממש מ'רעדט דא פון דעם גרויסן צדיק דא, ולא יהיה טיפש וסכל, שאלה וואס מיינט א טיפש, יא, some people דער וואס דער וואס טראכט נישט ווי מיך איז א טיפש, מיינט זאגן אז מענטשן קוקן אים אן ווי א טיפש, יא, נישט סתם כ'ווייס וואס, אלא שיהיה יכול לדבר בעסקי הקהל כפי מה שצריך, interesting, okay? אז וואס אז ער קען אריינרעדן אין די קהל זאכן כאילו א ארויפגעקוקטער מענטש, זאל נישט זיין, דאס איז די געדאנק, ער זאל נישט זיין קיין טיפש, זאל זיין אן ארויפגעקוקטער מענטש. טוב להדר אחר שץ צדיק בן צדיק, די טאטע זאל אויך זיין א צדיק, כי אינו דומה לצדיק תפילת צדיק בן צדיק, לתפילת צדיק בן רשע. ומה שכתב הראש, שאין מעלת השץ תלוי ביחוס המשפחה, אז ביי ביי א בעל תפילה קוקט מען נישט אויף א משפחה, אפילו משפחת בזיע, אפילו די די משפחה איז נישט קיין חשוב'ע, וצדיק, און די קינד איז א צדיק, טוב לקרב מזה לרחוקים, ס'איז בעסער מ'זאל אים נעמען אזוי ווי מקרב רחוקים, רצה לומר גם כן, גם. קיין רק איינער מיוחס. אבל מכל מקום אין ערב רשע, זאל נישט זיין זיין טאטע איז א רשע, זיין אז האט נישט קיין special family, אויף דעם האלט די ראש אז אזא מין מענטש איז מער חשוב'ער. די שולחן הרב לייגט עס אראפ אביסל אנדערש, שולחן הרב לייגט עס אראפ אז אסאך מאל איז א צדיק בן רשע איז חשוב'ער ווייל ער קומט נישט מיט קיין גאווה, ער קומט מיט ווער בין איך שוין, פארשטייסט, איך קום פון נישט קיין special family, וואס וואס האב איך מיך גרויס צו האלטן? אויף דעם ענדיגט ער צו דארט אז בקיצור ס'ווענדט זיך, ס'איז נישט שווה אייביג, ס'הייסט נישט אייביג איז אזא עניו ווען ער וואלט געדארפט זיין עניו, און נישט איז ער אזוי חשוב ווען זיין טאטע איז חשוב, בקיצור ס'ווענדט זיך אלעס לפי המצב. אין המום פוסלין אלא בכהנים, נייע זאך, אז א מענטש האט א מום, כ'ווייס עפעס איז אים אפגעשניטן, אין מום פוסלין אלא בכהנים ולא בשליח ציבור, ואדרבה לב נשבר ונדחה אלקים לא תבזה, פארקערט ער קומט מיט א צובראכענע הארץ, ויש מחמירים בזה, לכתחילה היכא דאיכא ראוי והגון כיוצא בזה, זאל מען נעמען די מער חשוב'ערע מענטש, אדער אזוי, איך מיין צו זאגן אזוי ווי אים, אן קיין מום איז בעסער נעם די אן קיין מום. אין כמון, לענין סימן מה שכתבנו שם, שוין. י ד, מעבירות איז זיין נקי מעבירות, ריקם מעבירות. זאגט ער העובר על שבועה, איינער זאגט א שבועה, אין ביתו ריקם. דאס הייסט נישט קיין ליידיגער מענטש, ער האט עובר געווען אויף א שבועה, דאס הייסט א הארבע עבירה, ואף על פי שעדיין לא העידו עליו, מכל מקום, יש לחוש לכל להושיב בית דין על כך, ס'הייסט אויב די גאנ די גא ער האט געזאגט א שבועה, ער האט געשוואוירן עפעס, און די גאנצע עולם שמועסט אז ער איז א שקרן, ער האט געזאגט ליגנט, איז דעמאלטס די דין אז איך דארף אוועקשטעלן א בית דין אויף אים צו זען צו ער איז געווען א ליגענער אדער נישט, אבער וויבאלד ס'איז שוין אזא זאך, שוין דא א קול, זאל איך אים נישט אוועקשטעלן אז אלס בעל תפילה. אויב ער איז שוין בעל תפילה, דעמאלטס שטייט אז קען ער אפשר לאזן, מען זאל אוועקשטעלן מברר צו זיין די זאך. אפילו לא עבר רק על שבועת ביטוי דלהבה, אפילו ער האט נאר עובר געווען אויף א שבועת ביטוי דלהבה, מכל מקום אין ראוי למנותו לשץ עיין שם. וואס מיינט עס? ס'מיינט אזוי, ס'דא אמאל צוויי מיני שבועות, ס'דא אמאל א שבועה, איך ווייס האסט א fight, ס'יא אזוי געטון האסט נישט אזוי געטון, שווערט ער אזוי איז געווען, דאס איז איין שבועה, און דאס קען מען אים כאפן, גייט ארויס א קול איז א ליגענער, ס'הייסט בשעת ער האט געשוואוירן איז ער געווען א שייגעץ, מ'האט אים געכאפט ער איז א שייגעץ, יא, דאס איז איין שבועה, שבועת ביטוי איז פשט אז ער זאגט איך גיי נישט דאס און דאס טון, איך ווייס, איך גיי קיינמאל נישט קומען לאמיר זאגן שפעט צום דאווענען, יא, so בשעת ער האט געזאגט די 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 שבועה האט ער געוואלט זיין גוט, קען זיין, איז נישט אזא שלעכטע שבועה, אפילו אזוי, אויב ער האט עובר געווען שפעטער, אדער ס'גייט ארויס א קול ער האט עובר געווען, איז א פראבלעם מיט אים, זאל נישט ממנה זיין. כתוב עוד שם, בשם משפט צדק, מי שהוא פסול מחמת עבירה, פסול להיות שץ אפילו באקראי. כתב פרי מגדים, דהיינו דווקא שלא עשה תשובה האט נישט תשובה געטון, וואס מיינט תשובה געטון, דארף מען פארשטיין, דארף מען וויסן, נישט קלאר, קען זיין מארגן וועט מען אפשר זען וואס מיינט תשובה געטון. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.